Assalamualaikum semuanya. Di video kali ini aku mau bikin ramuan untuk mengobati batuk ya. Aku pakai daun kemangi yang mengandung minyak atsiri yang bisa membunuh kuman. Kemudian aku juga pakai cengkeh yang bisa mengencerkan dahaga dan bisa menjadi lega ya nafasnya. Kebetulan lagi batuk soalnya. Aku panaskan air. Lagi batuk nggak hilang-hilang, jadi mau tak bikin minuman dari ramuan daun kemangi. Masukkan daun kemangi, kemudian kita tambahkan garam secukupnya, kemudian aku masukkan cengkeh ya, semuanya sudah kita cuci, kemudian kita tambahkan dengan air yang sudah mendidih. Kemudian kita aduk dulu, nanti kita tutup. Kita bisa meminumnya pagi dan sore hari ya. Kita tutup dan kita tunggu sampai sekitar 1/4 jam. Kalau sudah hangat nanti bisa diminum. Aku mau bikin lagi 1 gelas karena kebetulan banyak yang lagi flu ini di rumah. Jadi aku pakai 3 tangkai daun kemangi ya, kita ambil daun kemanginya, kemudian kita tambahkan cengkeh, tambahkan sedikit garam, tinggal kita tambah air panas, air mendidih. Kita tunggu sampai hangat-hangat kuku ya. Ini kita aduk lagi. Kemudian ini aku mau coba setelah 1/4 jam. Ini yang satu sudah 1/4 jam. Jadi diminum pas hangat-hangat gini lebih enak ya. Jadi terasa kayak sayur bening gitu ya rasanya, daun kemangi sama cengkeh sama garam, jadi nggak pakai gula tapi pakai garam. Terima kasih sudah melihat video ini, semoga video ini bermanfaat ya, cara mengatasi batuk berdahak. Terima kasih, selamat mencoba. Wassalamualaikum, salam sehat selalu untuk semuanya.